Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yuav los tham txog ib tsob tshuaj luam yeeb qus. Tsob tshuaj no mas peb muab hu ua tshuaj luam yeeb qus no, tab sis xyov yog nej txhua leej txhua tus cov nyob txawv lwm lub teb chaws, xyov nws yuav puas hu tsawv ib yam li peb nyob sab no hu. Tus tshuaj no mas tus nplooj nws zoo li no na. Tus nplooj mas nws zoo li no, nplooj ntev ntev thiab ntsuab ntsuab li no. Mas tus tshuaj no mas kuv tau siv lawm, nws tau zoo tshuaj heev thiab. Kuv tsis paub thiab xyov cov tij laug, muaj ib txhia luag tau qhia tshuaj rau saum YouTube mas nws tau qhia lawm thiab tiag, tab sis mas tau qhia txog tus tshuaj no thiab, tab sis mas nws tsis tau qhia txog yam uas kuv tau paub no. Mas ib zaug kuv thiaj li muab tus tshuaj no tham rau peb sawv daws, thiab kuv yuav muab tham rau saum YouTube no tsam tom qab ces yus tseg ntev lawm yuav tsis nco qab lawm thiab. Tus tshuaj no mas kuv los tsis paub zoo ua tshuaj dab tsi thiab. Kuv tau paub mas yog nws zoo ua tshuaj khaum pob na. Tus tshuaj no mas muaj ib co kua mis na, ib co kua mis na, saib, ib co kua mis mas, thaum nws tuaj mas muaj ib co kua mis dawb dawb na, ntsia, qhov no pom tsis meej ntau thiab, ib co kua mis dawb dawb li os thaj ntawm no. Cov kua kom pom meej tsis, kuj pom tsis meej thiab, twb yog kuv lub xov tooj no pom tsis meej ntau. Cov kua mis no mas zoo ua tshuaj na, zoo ua tshuaj rau cov khaum pob. Peb nyob sab no peb hu tias hu ua mob lig no. Cov mob lig no mas nws kis na, nws khaum tej chaw mos na, khaum tej nqaij na, khaum tej nkhib tes nkhib taw na, mas ib tug mob mas yuav kis tag nrho sawv daws na. Cov no yog tshuaj mob lig, peb hu ua mob lig no, mas yuav tsum tau muab tus luam yeeb qus no mas muaj ib co kua mis na, koj yuav tsum muab cov kua mis no tso los pleev rau ntawm cov pob, mas nws ntsim ntsim mas cov pob ntawd yuav tsum yaj mus lawm na. Thaum ntej mas kuv twb tau siv lawm thiab, yog kuv twb tau mob dua lig lawm thiab mas kuv thiaj li tau siv txog tus no zoo lawm. Nim no kuv thiaj muab tham rau saum YouTube no, nyob tsam tom qab yuav tsis nco thiab, yus tsis nco los yus mus saum YouTube ces yus ho pom, rov qab pom yus tham rau saud ces yus ho rov qab nco tuaj. Mas cov kua mis no mas zoo ua tshuaj mob lig na, khaum nkhib tes nkhib taw na, khaum tej chaw mos na, ua pob liab vog na, ua pob es nws ua tej lub txhab es ua kua yig yig es nws tawm ib co paug na, mas de cov kua mis no coj los tso kua rau mas zoo lawm xwb. Kuv lam muab tham rau saum no, yog leej twg pom no mas leej twg ho khaws coj mus siv thiab, yeej zoo tiag tiag na. Kuv tau siv zoo lawm kuv thiaj li hais li. Leej twg tom qab hais tias leej twg raug tej mob no ces leej twg ho mus nrhiav los tso kua rau. Cov mob lig no mas koj mus yuav tshuaj pleev tsis zoo na, yuav tshuaj tom tej hauv maum pleev tsis zoo, yuav tsum yog cov pob no, cov kua mis no thiaj li pleev zoo na. Kuv tham li no xwb, muaj dab tsi kuv mam rov tham ntxiv dua. Nyob zoo.